を求める上に伸ばしやすいであって、膝の開きじゃない。
新宿ご乗車ありがとうございます。新宿に到着です。お忘れ物や落とし物をなさいませんようお気をつけください。8番線のドアが閉まります。ご注意ください。扉が閉まります。お動きをされてください。For your safety, when you are on an escalator, please stand inside the yellow line with the handrail and hold your luggage firmly.スカードで買えばポイントがっつりゲットです。ポイントゲット。あ、並んでますね。そこはビューカードでしょ。ビューカード。大人にはどれが必要だ。ビューカードを持てばいいじゃん。新幹線でポイントあんまりもらえるのだ。一つそこはビューカードゴールドでしょ。オートチャージでポイント貯まるのはビューカードだけ。貯まったポイントをスイカにチャージしまた使える。使う。スイカを使うね。そこはビューカードでしょ。
のこのホームから発車する特急列車は10番線側でございます。10番線で特急から特急バス特急サービス特急の特急機で電車指定の特急列車で乗り口は指定席特急券または座席指定の特急券が必要です。特急券の発売はホームの中とも5号車付近でございます。電子券売中でございます。9両編成で参ります。2番線向かって右手側12号車が進この列車は全車指定席です。この列車の停車駅は立川、八王子、大月、円山、山梨市、久川温泉です。The train will be stopping at 立川、八王子、大月、円山、山梨市。まもなく12番線に快速高尾行きが参ります。危ないですから黄色い点字のところでお下げください。Your attention please. The rapid train bound for Takao will soon arrive on track number 12. ご利用しましてありがとうございます。今度の10番線の列車は16時30分発。特急車は開始との乗車口4号車と5号車です。お待ちください。Thank you for riding with The next departure from track number 10 will be at 4:30 p.m. Dedicated前より12号車、11号車の順で一番後ろが4号車です。はい、ありがとうございました。お忘れのないようにお進みください。この列車は全車指定席で新宿。この列車の停車駅は立川、八王子、大月、円山、山梨市、久川温泉です。
Shinagawa will soon arrive on track number 14. For your safety, please stand behind the yellow line. 14番線側ご注意ください。山手線渋谷品川方面行き到着です。まもなく13番線に各駅停車津田沼行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。 Your attention please. The local train bound for Tsunanuma will soon arrive on track number 13. For your safety, please stay. 13番線側お下がりください。津田沼行き到着をしております。山手線から先に発車します。新宿14番線ご乗車ありがとうございます。山手線閉めます。了解。移動します。これからの乗車やめてください。事故の原因です。はい。津田沼行きの続けて発車です。13番了線解。あります。ご注意ください。 Please stand clear of the closing doors. Alright. 13
their vision. Like the tunnel with the arc bicycles or other obstructions.是盲人步行时的重要设施，请大家注意，在停放自行车时不要抢占盲道，同时避免其他阻碍盲道的行为。请各位旅客予以配合。JR 국민공원에서 도착할 수 있습니다. 역학만의 설치된 정자분이 시작하는 순간 고려하실 때 이용하시는 중간 시설물입니다. 정자분로 위에 자전거를 주차하는 등 정자분로를 가리는 일이 없도록 손님 여러분의 협조를 부탁드립니다.
の歩きながらの使用は大変危険ですので、ご使用の際は立ち止まって他のお客様の通行の妨げにならない場所でご使用ください。まもなく8番線に快速東京行きが参ります。危ないですから黄色い電車のとまでお下げください。Your attention please. The rapid train bound for Tokyo will soon arrive on track number 8. For your safety, please stand behind the yellow line. この電車にはクレーン車がついています。4号車と5号車でお待ちください。いつも JR 東日本新宿駅をご利用いただきましてありがとうございます。新宿駅をご利用のお客様に追加 JR 関係の放送をご案内です。くつろぎ、新宿駅を